Action. Ntiwiyegereze orege. Naje ndabishoboye bijya byo kukuririmbira, sibyo? Tumenyane cyane, tuzofashanya muri byinshi. None twahurira hehe si? Okay, sawa. Jewe ngomba ubunyene cafata taxi cyanza. Ariko nta taxi ifise, nza kuzana taxi vélo. Okay, naje ngomba rero ca nambara cyanza, nizere ko ibintu biza kugendeka neza. Okay. Ngo Siyoni tumenyane. Rero naje ngomba ndamwereke ko naje Siyoni ari umugenzi ku bintu bito. Okay. Sweetie. Sweetie. Ah, come here, go home. Okay, chérie. Mu mwanya muto nzobangiye, sinzi we kukira aha Siyoni arantelefone, hariho ibintu tugiye gukorana. Chérie, ya ntibagiye kwanza gusana iyo sawa yawe. Umva rero, ibintu byifata mu butunzi n'ibibazo. None kubera ko utaye igihe cyo gusana ibyo bisebe. Chérie, umugabo wanje ibintu byo kubiyobera. Baravuze uhisha itunga umugore cyangwa cya MB Data the bonus na why uhisha itunga umugore, ndakubaza ubu rero itunga ryanjye ndarihushije kubera we. Uruhushije gute, chérie? Kubera ubugugu bw'iwawe wari kumbwira yuko ufise anniversaire, sibyo? Naje nkaca mpita menya gahunda kwata. None nk'ubu Siyoni nomutelefona ndamubwira ati: Chérie, ibyo wanyumje si ibintu biba biri ngombwa, kuko imyaka yanje urayizi, umunsi w'amavuko urawuzi. Sibyo? Ntitunganye imyaka. None tuyinganya, c'est-à-dire yuko nyene uzi yuko uno musi ari anniversaire yawe. None namenye umunsi wavukiye ko ryari? Shaka kwigira umwana. Okay, sawa, ibyo rero biraheze. None ari umunsi w'amavuko ukeneye impuzu nshasha? None ubundi uko biriko birahara ndayakura bisa amahera makira cyane. Je nizere ko udashobora kubura amadosi n'ibindi. Urangiza umutungo. Jewe nyene ngo maze guhura na Siyoni, sibyo? Amahera ngiye ku kandi kazi. Okay, sawa, impuzu ukeneye rero, ukeneye zangahe? 200 000, chérie. 200 000 ugiye kurangura? Cyashi. None nambaye umusana. Ukeneye 200 000 ajya kugura impuzu? Yego, chérie. Okay, genda guhereza bitanu kuko nibyo mfise. Naho nyene tureremera tuburare kubera ari anniversaire yawe. None chérie, umupira nawe, ijipo ntayo, mbese n'agahuzu ko musi nako. Agahuzu ko muzi none byose nicyo cyo bibazwa, nicyo cyo bibazwa. None chérie, ninde nyene? Okay, tora bitanu, je niyo mfise. Shakura umufuko wanje uragaragara, ihirabe uragaragara. Nayo nyene. Reka ngende kwanza ndaha. Wemeye ayo umugore arankosomye, nayo nari mfise yose arayankosomye. Okay, unyaruke gusa, unyaruke. Sawa, chérie. Ibyo byo murabishoboye atari akandi. None ko wari wativye? Denied. Je nari ngiye. Nagize ikibazo, chérie. Nibiki kuja ubyimba isura nk'ivura? Chérie, nasanze ijipo bayidugije, ikariso barayimanura. Wavyemeye? Ah, wavyemeye? None chérie, guca ndabigenza gute? Naguhaye amahera yo kugira iki? Ubwo mubwire yuko ijipo bayidugije, ikariso barayimanura kubera iki? Wavyemerera iki? None chérie, nari ndabigenza? Umugore w'idayimoni, none babikoze iciza kubintaramo, uciza kubinyemera ko jewe yuko bakudugije ijipo? None chérie, abantu bo mu isoko ntubazi yuko baguma baduza? None wewe wabagiye mwubazi, sibyo? Kubera ko wemeye ijipo barayiduza, ikariso barayimanura, ibintu nk'ivyo wabikoze. None erega nje sindi umudandaza, chérie. None utari umudandaza, none warabishatse n'iyo ubu wagiyeyo, sibyo? Bagucandaze, sibyo? Ubu uragarutse, ndaguhaye andi mahera, usubireyo bagucandage, sibyo? Ndabwira abantu baze gusanga. Ah, maze undindire kandi rero aho utamara mari uriko uransaba n'ayandi mahera, aho ubwangomba ndakwirukanye. Agucandugije ucuze kubimbwira jeje. Nakubwiye ko bayidugije. None bayidugije ucuze kubimbwira? None chérie, ushaka ndabibwire? Ahubwo Imana niyo igukoreyemo kubwira. Ndakubwira yuko ijipo bayidugije, None sibyo? jewe none kuranyumva, ndiko ndakubwira ijipo bayidugije, ikariso barayimana, ntushaka kunyumva neza. None babikoze nkande? Wewe nturi umuntu ufite ubwenge? None ushaka ndabikubwire ngo Ah, okay, sawa. None ushaka bice bigenda Okay, sawa. Mbe wari uzi ko naje ndafise abagore babiri narabapangiye, ndakubwiza ukuri, nanje narabapangiye abagore babiri, mfise kubazana ngaho, wowe ugaca ugenda iwanyu. Nakareje ntitukibanye na wewe. Nimba wagiye ku soko, ijipo barayiduza, ikariso barayimanura, sibyo? Ugaca uza kubimbwira bifise impamvu, sibyo? Wabonye abafise amahera. We nuri kuranyumva, ahubwo mpa amandi mahera nce subireyo. Ndaguha ayandi mahera ubu rero, basubire bakudugiriza ko ijipo n'ikariso bayimanura. None Umupira aho bayidugije? ntibawudugije. Kuki badugije ijipo, ikariso gusa? Uca urabyemera. None nari kubwira Baragucandaga. Niyo mpamvu rero nabi. Sibyo? Ubu rero kugeza ubu, rimwe, kabiri, gatatu, nutagenda, genda zana abagore banje babiri, hanyuma rero nawe ugenda iwanyu. Simva. Nuva. Simva. Ipirisi ya bibi. Ipirisi ya bibi. Yako nibihe? Ibi ni iby'umugore n'umugabo we, ntubyinjiramo. Ubu inkweto z'ibintu nambaye. Ndira ndeke ndi umugabo. Umugabo wanje afise ikibazo, afise anniversaire no munsi, sivyo? Ampa amahera make. Anniversaire yo kugucandaga kandi Banze urinde. nagira n'isoni. Bangwe, bangwe. Ijipo Bangwe. bayidugije. Banze bitumvirize hama. Acama amafaranga makeya, casanga rero ijipo bayidugije. Ikariso barayimanura. Wabyemeye kandi yabyemeye, ni umuntu w'umugore afite ubwenge. None hari mu isoko cyangwa hari handi mu nzu y'umuntu? Hari mu isoko. Bari mw'isoko. Je naje ndafise abagore. Wowe uravuga, wowe uravuga. Jewe umugore wanjye rero ni siti yonyine. Ahubwo ndamumena amenyo. Jerero ndamwica ngo akamumena amenyo ari suti. Mu soko. Jerero ari ziri. Umviriza, mu isoko. Je nagenda mujanye mu isoko. Ahubwo wa mugore we. Umugabo ntaramenye ibyo ari byo neza. Twari mu isoko, hanyuma abibone neza. Ndikirofa vraiment, kuko we nta kuntu ryo bisutiye. Je nanje badugije ijipo bakamanura, umuntu w'umugabo ziratekereza. Yego yako. Jackie bimbya shi isutiye zaduze ibeyi. Bumva nazi ko ariko Ariste bagiye barayimwambura baramuhora ku mabere. Turiko urumva. Wowe nturi kuranyumva. Ndigipfa amatwi. Uri gipfa amatwi nyene. Anyiswa ko ndigipfa. Wumvise ko abimanye. Mu isoko. Muza ni mu isoko ndabyumva. Ndikirofa. Byaduze ibeyi. Ndigihumba. Umva isutiye. Sindi umugabo. Niko bono vide. Banza wumve ko we Sinaratete. Wowe uri kudakwije neza. Gwavyo bize wabize wabize ngo nararongoye. Ifate n'umugabo, ifate n'umugabo. Wa mugore mutwara mu isoko umugabo wawe. Mureka abantu baguze ibiciro byawe kugira abibone neza. None ndamusobanurire gute? Ngende mpatane igiciro cy'umugore wanje uko ameze. Ako oya. Naramukoye. Ni mu isoko badugije ibiciro. Uvuze? Ibiciro babidugije mu isoko. Kandi ari abantu baryamye apfa kuguma bamena amatwi nk'uko. Ndakubaza. Wewe uri umurundi, uri umunyarwanda? Je ndi umurundi. None kubera iki kirundi cakunaniye kuvuga? Ahubwo n'ubu utumva. Kugera naho niyagiriza, sibyo? Ko mfise abandi babana. Bwira abo bagore iyo babavanye, ahubwo uno munsi zirara zirasha. Ahubwo nawe manza umbwire kubera ko utizi ikirundi ukiri muto. Je ikirundi ndakizi, ubu ndiko ndavuga iki? Ikijuju c'umugabo gusa. Je ndi kijuju. Ikijuju ko ntiwumva. Ndi gihumbe. Ndiko ndakubwira menga nuba. Okay, sawa. Nawe yaba wari umuntu ufise ubwenge ntiwari kwemera kubana n'ikijuju c'umugabo. Uretse ikintu ngiye. Ntutujye tuca abagabo bose. Ngira mpamagara nkoranye umuryango umbwira abo bagore abari. Nawe ni wewe utizi ikirundi. Kubera ko ujya umugore ubu rero ngiye kwa nyoko wawe ndamubwira ibintu byose wavuze igihe aha. Ndakwitanga ubu nyene ndakwereka.